Mizoram rajyor Sport Minister Dangu Lalnghinglova Hmar, Mizoramor bottoman GB1 championor winner Dangu Nazareth Lalthazuala tar officeot daginei hojpana moja gojeye. Ju ju patturu turu aro ekbar Changma Times-o toppettun bek se lok sune lokkuno sidu. Ecche 11 tarik June mas 2026 Ingrejit. Gelle helle Mizoram rajyor Sport Minister Dangu Lalnghinglova Hmar tar officeot huji moja aro huji hoda pajar gocche Pua Buang Borondi adamor ar sara Mizoram rajyor bek Mizo jador nangor bugo jol guri diye Dangu Nazareth Lalthazualare. Jibe nahi gelode 5 tarigot Bangkok International idu One Champion Friday Night Fight-ot tar maramari habilandoi nang hame ecchegoi. Joni gome babile ikku Mizoramor ikku nami dami star ijebe hoi pari ami. Je huji moja gojebar program-an jugol gocchon Dangu Lalnghinglova Hmar tar officeot. Se jugol gocche Miloni Hall-at ajil oi elak Sport and Youth Service Department-or uma uma kamjari. Aro se loge ajil oi elak Dangu Lieutenant Colonel Lalhmingthanga MLA ar President of MISMA, Dangu Lalmuanpuia Punte MLA ar Advisor to the Chief Minister, J.J. Lalpekhlua MLA of South Tuipui Constituency. Dangu Sport Minister se jugol gocche Miloni Hall-at huji hoda pajar gocche Dangu Nazareth Lalthazualare. Je te goda Mizoram rajyoranore emba ekkan nang hami denagoi senukke international platform-ot. Iyen bari buk ojol obar hoda guri hoye. Ebong hoye bana ebarot noi Mizoramor gabucche posabagun iyar agediyo enukke international level-ot onsur nang hami etton ebong bobissote do guribak gurinei ektal aja age guri hoye. Aro hoye se jugol gocche hospana moja gojebar program-an bana mo pokkettun noi. Iyen goda Mizoram State Mixed Martial Art Association, ortat MISMA, hamjarigundoi ekota onei jugol gora oye guri hoye. Se loge iyeno hoye, tar Mizoramot nang pudei dena, senukke maramari international competition-ot, iyen bana Mizoramot nang noi, iyen goda Mizoramor gabucche posabagunore motivate aro inspire gocche gurinei hoye. Ebong tar lek duri ejette mujunge dinot gabucche posabaguno mondi jar je habi lage, se spot-ot gome mondi guri sigibar hojoli gocche. Tarpor bottoman sorkaror ejette mujunge dinot hi sobon age ebong hi ham adot lobak se udije hoda pajar gocche. Goda Bharodot ikkuttun durinei ejette 2036-ot je international level-or Olympics suru obattei jar, sot Bharot sorkarottun jahate ektal participate guri paron senotte ikkuttun durinei hara habilunore ready gora or guri hoye. Senotte jahate se loge Mizoram rajyottun gabucche posabagun jene nang hami parondoi international level-ot. Senotte ikkuttun durinei Mizoram sorkaro toppettun dol dol initiative adot lo or guri hoye ebong lobak gurinei hoye. Se loge aro pogodang gocche Mizoram rajyot jahate gabucche posabagun boxing-ot aro jigun nanakkan hara janon, se saglar posabagunore gome train obar sujug subide di paron. Bottoman Mizoram sorkare 38.2 crore tenga Nishit Oriented Scheme-or under-e Mizoramot Excellent for Boxing Center aro se loge nanakkan sport academy hulibattei bebosta gora or guri hoye. Iddur honei Changma Times nijor mone gurinei hospana dinei lok duri tebar otali hojoli telo. Patturu turu.